Addan iti natalged ken nasayata kasasaad dagiti biktima iti alipugpog iti Sabado iti ili ti Paway kuna ni Mr. Arnel Cabuyadaw may sa kadagiti biktima at ilaing nadadael lapaset iti pagtaengan na ken iti galbana ken dagiti galba iti karubana ken kunana at permi a nadadael ken iti panganan iti sangwananda ana ipatenga iti kalsada dagiti abong-abong a panganan imbatad ni Mr. Cabuyadaw at daytoy iti umun agundaway a makapasarda iti kastoy adidigra kabayatan na maboten iti 478,000 iti balor iti nadadael iti barangay Nagbakalan Paway basar iti profiling iti PNP. Kapag di mo lang ako sir. Pag mo lang nakapipis lang ako. Hindi ko ang nagpakasya pa kaya doon nahiraman dito sir. Pampamya lang ako. Hindi nagbahalan. Hindi sentra. May damo din pa din. Pati munisipyo. May da ilisi din na kayo. So, kinikita din di Domingo na iti Galba. Naloko nga ako. So, may kahit bigat kong wala na sir. Gapo iti daytoy ket mangnamnama dagiti residente nga apektado iti daytoy nga alipugpog at tulungan isuda iti lokal a gobyerno. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremed.